Syalom ras merdeka man banta kerina. I bas kita itaruhken Tuhan lako banci kita memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-78. I bas paksa enda tentuna kita ngataken bujur ras merenungken Kata Dibata sebagai pengingat man banta sebagai warga negara Republik Indonesia, selalu bersyukur dan berusaha sekuat tenaga mengisi kemerdekaan si enggo bereken Dibata enda man banta alu hal-hal si positif, si mehuli, ras si payo akap Dibata guna banci silakoken i bas kegeluhenta. Kekelengen kami kerina, i bas kami mpeseh renungen enda, bage pe kita kerina, mari sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata enda nerangi perdalanen kegeluhenta, bage pe siimani sepanjang sejarah kegeluhen si cukup meherga guna banci siinget ras siergaken Dibata i bas mengisi kemerdekaan e. Ertoto kita. Kami ngataken bujur Tuhan, keleng atendu nemani kami, pengasup kami, persingeti kami bahwa anugerah, sada hal si berekenndu ku tengah-tengah bangsa ras negara kami, kemerdekaan sebagai hak kami si enggo imerdekakenndu i bas Tuhan. Ngerana Kam Tuhan, pesikap kami, i bas Kristus kami ertoto ras erpengarapen. Amen. Kekelengen kami kerina, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti ibadah perayaan HUT kemerdekaan i bas wari si sendah enda. Mari sioge erpalasken kitab Ulangen pasal 20 ayat 1 seh ku bas ayat 4. Iogeken kami kata enda man banta kerina. Adi lawes kam erperang ngelawan musuh-musuhndu, ola kam mbiar. Aminna gia idahndu gereta kuda ras kudana, dingen tenterana teremen asangken kam, Tuhan Dibatandu si enggo mulahi kam i Mesir nari, si nemani kam. Ope kam lawes erperang, sekalak imam reh ku lebe ngerana man tentera e, "Begikenlah, o kalak Israel, i bas wari enda lawes kam ku peperangen. Ola mbiar man musuhndu, ola kam gentar, ola bene ukurndu. Tuhan Dibatandu si ngarak-ngarak kam ras si mereken kemenangen man bandu." Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas perenungenta wari enda, janah sebagai tema i bas kita memperingati hari ulang tahun kemerdekaan enda, e me kapen, Tuhan Dibata mereken kemenangen. Syalom ras merdeka, merdeka, merdeka man banta kerina. I bas wari si sendah enda tetap kita bersyukur i bas kerina perdalanen kegeluhenta. Catatan sejarah mengukir sebuah kenangan indah si ibereken Tuhan. Amin pe ikataken kami kenangan indah i jenda e me kapen mengandung makna. Begitu sulit memperjuangken kemerdekaan e. Begitu banyak korban-korban si kin enda ikut dalam peperangan guna memperoleh kemerdekaan. Begitu sulit tatanan kehidupan si inanami bangsa Indonesia i bas nggeluh i bas masa-masa penjajahen si inanami rakyat Indonesia, si menjadi ukiran sejarah si kin enda mbabai sada kenangan indah si erbahanca begitu hebat dan sulit penderitaan e, tapi lit anugerah si erbahanca malem ateta. Ibereken Tuhan kemenangen erpalasken kai pe dalinna enda guna mendapatkan hak kemerdekaan nandangi bangsa Indonesia. E maka tentuna sebagai manusia kekelengen kami, adi kita ikataken nggeluh i bas penjajahen si menjajah kegeluhenta enda, pasti rasa mbiar e enggo me lit. Setiap manusia lit nge bas dirina perasaan mbiar. Janah mbiar enda enggo membelenggu kehidupen rakyat Indonesia ketika mereka terjajah. Dan sampai saat ini manusia rusur nge mbiar. La tetap ukurna. Seh maka i bas ia ndalanken sada-sada hal pe i bas ndalani kegeluhen enda. Adi belinen kebiaren e i bas ukurta, jadi kai nari kapndu kita? Apakah kai si ilakoken kita e maksimal atau tidak? Pasti labo maksimal adi buen nge rasa mbiar si menyelimuti kehidupan manusia. E maka i bas kita mengikuti ibadah, peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia 78 tahun. Mari i bas paksa enda kekelengen kami kita melihat ukiran sejarah si banci enda ituriken erpalasken kitab Ulangen pasal 20, terkhusus mulai i bas ayat 1 seh ku bas ayat 4. Si pertama kal i jenda ipersingeti bangsa enda arah kehadiren sekalak Musa man bangsa Israel, emkapen sada hal si ibereken e me adi erperang, berarti berhadapan dengan musuh-musuh. Yang pertama ditanamkan kepada bangsa ini adalah ola mbiar. Engkai maka bangsa enda mbiar? Jelas. Idahna uga kekuatan musuh si melawan ia. Teremna, bage pe kelengkapan-kelengkapan alat-alat perang yang sudah modern. Sementara adi ibandingken ras gegeh kalak Israel, kai kal pe labo lit pemetehna kerna peperangan. Karena kehidupan mereka sebagai budak e, labo melatih ia guna paham tentang uga menghadapi musuh-musuh di dalam peperangan. Wajar sekali bangsa ini ketakutan. Wajar sekali bangsa enda la berdaya adi perhadapken ras musuh-musuh. Erkiteken gereta-gereta perang yang begitu kuat dan luar biasa. Tenterana si cukup melala dingen terlatih. Bangsa enda tidak memiliki kekuatan apa-apa. Tapi di balik kelemahan bangsana enda, Tuhan tampil lako banci mempersingeti bangsa enda, gelah bangsa Israel ula mbiar ketika berhadapan dengan musuh-musuh. Jadi i bas perikopta enda lit dua hal si penting kal si menjadi basis pertahanan benteng kekuatan bangsa Israel, e me kapen. Sope denga kari erperang e, enggo lit bekal ntah pe petetap ukur si ibereken man bangsa enda. Sebelum peperangan itu terjadi, bangsa enda enggo leben ipetetap ukurna. Enda kerina arahan dan perintah i bas Tuhan. La terjeng petetap ukur enda, tapi Tuhan hadir lako banci menyertai ketika bangsa ini sudah masuk ke dalam medan perang e. Janji petetap ukur ras penyertaan enda me si ibereken man bangsana, gelah bangsa enda ula mbiar, ula sangsi, ula ragu i bas ngalaken musuh si la sebanding rikutken gegehna sebagai bangsa Israel. Tapi di pihak bangsa ini ada Tuhan si mpetetap ukur, si mengarahkan, bahkan menyertai peperangan itu. Jadi jelas kal i jenda, uga Tuhan Dibata hadir lako banci merancang kemenangan, dan kemenangan itu ada di pihak orang yang selalu mengandalkan Tuhan. Bage ka pe adi sioge i bas kitab Matius pasal 24 ayat 4 sampai dengan 14. I jenda iterangken peperangen si jadi i bas kegeluhen manusia sampai saatnya Yesus datang kedua kali akan selalu terjadi peperangan itu. Jadi la lit kekelengen kami, labo nai ngenca para pejuang berperang. Tapi sampai detik ini, sebelum Yesus datang kedua kali, kita selalu berperang dengan musuh-musuh dalam kehidupan kita. Musuh-musuh si kin enda enggo itunggangi Iblis kegeluhenna, si erbahanca kalak si tek e kembali mengikut Iblis e. Ini adalah perjuangan-perjuangan lawanta nggeluh i bas doni enda. E maka kai pe si terjadi, jangan sempat kehidupan kita kalah oleh dunia ini. Sebab penyertaan Tuhan e menjadi gegehta. La hanya kita disertai, tapi sepanjang masa, sepanjang perjalanan hidup kita, Tuhan mengingatkan kita, ola kam mbiar. Petetap ukur i bas kegeluhen enda penting kal. Adi labo tetap ukurta, bagaimana mungkin kita dapat menjalani satu hal yang membuat kita takut? Tapi tetap ukurta, maju kita dalam iring-iringan Tuhan. Tentuna kemenangan e terbuka lebar untuk bisa kita nikmati dalam penyertaan Tuhan. E maka i bas kita memperingeti kemerdekaan enda pe, enda sada pengingat si ibereken Tuhan man banta. Mari kita tetap mengisi kemerdekaan enda, kita sebagai bangsa Indonesia yang selalu setia mendengarkan arahan Tuhan. Nendu kai si terjadi i bas doni, i bas paksa enda kekelengen kami. Terkadang kita takut. Enggo kita mbiar erkai pe. Enggo lit rasa khawatirta tentang kehidupan generasi penerus ke depan. Enggo lit ketakutan i bas jiwata untuk bisa melangkah. Bagaimana mungkin ini bisa kita lakukan? La kita berdaya ninta. Ketakutan e membelenggu hidup kita. Tapi Tuhan hadir lako banci mempersingeti kita wari enda, bahwa hak kemerdekaan si enggo iberekenNa man banta sebagai anak-anak Dibata, erbahanca ula gentar menjalani kehidupan dalam pimpinan Tuhan. Erbahanca ula mis kita enda menyerah sebelum berperang. Padahal Tuhan enggo katakenNa kemenangan tetap ada di pihak orang yang selalu setia kepada Tuhan. Janji penyertaan Tuhan e man bangsaNa, man kalak si erkiniteken man Tuhan, tidak akan pernah sia-sia, karena Tuhan ada selalu bagi jiwa-jiwa yang berpengharapan kepada Tuhan. E maka i bas kitab Yohanes 8 ayat 36, bagi janji Tuhan melalui AnakNa Yesus Kristus, lako banci hadir membebaskan setiap orang yang percaya kepada-Nya. Enda merupakan sada jaminen si enggo nyata iberekenNa man doni enda. Janji Tuhan e iberekenNa arah kehadiran Yesus Kristus yang membawa perdamaian, yang membawa kemenangan, yang membawa keselamatan man doni enda. E maka wari si sendah enda kekelengen kami menghargai anugerah kemerdekaan si ibereken Tuhan man banta. Mari kita isi kemerdekaan Indonesia enda dengan nilai-nilai yang baik yang bisa kita sumbangkan bagi bangsa ras negaranta. I bas jabuta, i bas dirita secara pribadi. Ula kita menyerah dengan situasi yang ada. Ula rusur sikataken, "Eh, labo lit nari, kai pe lo banci silakoken." Kita ini manusia biasa, kita ini rakyat biasa. Yang Tuhan tuntut bagi kita untuk kita lakukan semasa kita menjalani kehidupan di dunia. Sope denga kita bengket ku bas ingan si enggo isikapken Tuhan e, e me kapen. Tutus, adi erdahin kita tutuslah erdahin. Adi erkiniteken man Dibata, tutuslah erkiniteken man Dibata. Adi ertoto kita man Tuhan, jadi kalak tutuslah kita. Tutus dingen setia mengisi kemerdekaan dan selalu berpengharapan kepada Tuhan. Isi dirita dengan pemikiran yang baik, pengerana si payo, perukuren si payo. Pada saatnya akan tiba, hal si payo akan terjadi i bas kegeluhenta sebagai hadiah kemenangan si ibereken Tuhan man kalak si tutus dingen setia. Selamat mengikuti ibadah i bas perayaan Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Negara Republik Indonesia ke-78. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Ajari kami tetap ngergaken kemerdekaan si enggo berekenNdu man kami, o Tuhan. Gelah kemerdekaan si inanami kami e, nggeluhlah kami sebagai kalak merdeka. Nggeluhlah kami sebagai kalak si menang i bas penyertaan Tuhan man kami. Ajari kami tetap gelah mpedauh biak mbiar aru ate i bas geluh kami. Amin pe peperangan-peperangan i bas kegeluhen kami setiap wari lit nge enda harus ialaken kami. Sampati kal kami kerina gelah teridah kuasa ras kekelengenNdu e, njamin ketenangen ras kemerdekaan si tuhu-tuhu i bas kerina kegeluhen kami anak-anakNdu. I bas Kristus kami erpengarapen man baNdu. Amin. Merdeka!